Serdecznie zapraszam do odcinka 26 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Okultyści część 5. W poprzednim odcinku 25 opowiedziałem o wpływach rzymskich przesądów na sekty okultystyczne. W tym odcinku opowiem o postaci Paracelsusa. Zajmując się kwestią magii, należy zdać sobie sprawę, że chociaż dla świata słowo magia było synonimem nekromancji, nie miało takiego znaczenia w języku okultyzmu, zwłaszcza okultyzmu XVI i XVII wieku. W tamtych czasach określenie magia obejmowało wiele dziedzin badawczych. Angielski różokrzyżowiec Robert Flatt pisał o magii. Magia naturalna to najbardziej okultystyczny i sekretny dział fizyki, za pomocą którego wydobywa się mistyczne własności substancji naturalnych. Magia matematyczna umożliwia adeptom tej sztuki konstruowanie cudownych maszyn za pomocą ich geometrii. Magia wenecka jest zaznajomieniem z eliksirami, filtrami i różnymi preparatami trucizn. Flatt pisze o innych rodzajach magii. Magia gotycka polega na diabelskim handlu z nieczystymi duchami, obrzędami kryminalnymi, nielegalnymi pieśniami i inwokacjami oraz przywoływaniu dusz zmarłych. Magia zbrodnicza to zaklinanie diabłów mocą boskich imion. Magia teurgiczna to świat rzekomo rządzony przez dobrych aniołów i wolę Bożą, w którym cudów dokonują najczęściej złe duchy, przyjmujące imiona Boga i aniołów. Magia taumaturgiczna polega na wywoływaniu iluzorycznych zjawisk. Dzięki tej sztuce mędrcy tworzą widma i inne cuda. Do tej listy można dodać magię niebiańską, czyli zdobywanie wiedzy o wpływie ciał niebieskich, na których opiera się astrologia. Omówiona wcześniej czarna magia należała do tak zwanej magii nekromantycznej. Ale w tym samym czasie stopniowo rozwijał się inny ruch, zgłębiający tajemnice właściwości substancji naturalnych. Człowiekiem, którego metody wydają się zbliżać do współczesnej koncepcji badań naukowych, był Theophrastus Bombastus von Hohenheim. Bombastus, powszechnie znany jako Paracelsus, urodził się około 1493 roku i był synem niemieckiego lekarza. W czasie swoich podróży na wschód podobno poznał jakiś tajny dokument, który później rozwinął w system leczenia chorób. Jego pomysły były niewątpliwie zaczerpnięte z tych samych źródeł, z których wywodzi się rzymska kabała. Nie wydaje się jednak, by Paracelsus był kabalistą, ale raczej naukowcem, myślicielem, niezwiązanym z żadnym tajnym stowarzyszeniem. Nie należy zatem utożsamiać Paracelsusa ze szkołą tzw. chrześcijańskich kabalistów, którzy wywodzą się od Raimonda Lully, oświeconego doktora z XIII wieku, czerpiącego inspirację z rzymskiej kabały. Nie wszyscy Rzymianie ulegali wpływowi kabały i niektórzy z nich nabyli pewne prawdziwe umiejętności medyczne. Wydaje się również, że posiadali prawdziwą wiedzę z zakresu nauk przyrodniczych, być może wywodzącą się ze starożytnych tradycji wschodu, z pism Hipokratesa, Galena i innych wielkich greckich lekarzy, dotychczas nieznanych w Europie. No cóż, zadziwiająca była różnorodność wszelkiej maści magii rozkwitającej w średniowieczu, z których najgroźniejszą była niewątpliwie czarna magia, określana też mianem satanizmu. Od najdawniejszych czasów Rzymianie w przeważającej większości ulegali wpływowi kabały, ale były też jednostki wykorzystujące fragmenty kabały do leczenia szalejących wówczas chorób. Do tej kategorii ludzi należał niewątpliwie Paracelsus, który opierał się kabalistycznym wpływom,
i rozwijał swoje umiejętności medyczne w sposób prawie naukowy. Powstaje pytanie, w jaki sposób idee kabalistyczne ogarnęły nie tylko wielu ówczesnych mężów stanu, ale również postacie stojące na straży chrześcijaństwa i Kościoła katolickiego. Na to właśnie pytanie spróbuję odpowiedzieć w kolejnym odcinku. Moi drodzy, dla zainteresowanych i mogących wspierać moją działalność historyczną wprowadziłem możliwość sponsorowania kanału poprzez tak zwane Buy Coffee Too, gdzie można zafundować mi kawkę za moją pracę. Oczywiście jest to całkowicie dobrowolne i będzie mi miło, gdy od czasu do czasu na taką kawkę zasłużę. Ewentualne wpłaty przeznaczę na kawkę, materiały historyczne, ale przede wszystkim na dokarmianie rodziny dzikich kotków, których od lat kilku jestem jedynym opiekunem. Zapraszam zainteresowanych kocim losem do kanału, którego link podaję pod filmem i na którym wkrótce pojawią się pierwsze filmiki z kocią rodziną. Szukam również osób kochających kotki, mogących podjąć się opieki nad małym kotkiem. Moje rancho znajduje się w okolicach Bornego Sulinowa. Telefon kontaktowy 668 745 451. Serdecznie zapraszam. Na tym zakończę odcinek 26, w którym opowiedziałem o średniowiecznym lekarzu Paracelsusie. Serdecznie zapraszam do odcinka 27 pod tytułem Okultyści, część 6.